Haleluya. Ia le tua le nei tai au. Ia avea le nei avanoa maualunga. Tātou te whawhatai ai le alofa maleanga le lei o le atua. Ia o mawhai whaiona tātou au lia mai le nei tai au fou. Tai au matango fie. Ia o le tai au fo I whapena ona o le polkalame o le whangangana o le malo Israelu. Ia le alofa maleanga le lei o le atua. Whapena ona ala whai mai le nei tai au. Ia whapena ona tātou manaba ina le ea fou. Tātou maua le o la fou, ma le malo si fou. Ia o le atua lava pa mai au whataritali ia I ova. Ia na te whawhonginga le tātou le malosi ia pe o le aetu. Pe launa ia I nei tai au, ia ue malefua mai. Ia whapena ona maua le whawhonginga lo malosi nei tai au. Ia le atua. Ia mua ona haleluya. Fo ile bi inga ile atua ono le nei avanoa matango fie. Whapena ona maua maua matama. Ia whataunu uina fo se tasi o nanga I lunga tātou ala leo neo le Kilopo Kingdom TV. Ia o le whasua ina o le upo le atua I le nei tai au. Ia o le au nanga le whangangana o le malo Israelu. No na luas fumarima nei I le nei tai au. Ia ai le atua. Ia ai le talo fatu fo nei tai au. Ia o le saunia se talo. Ia amataina ai le tato porkalame I le nei tai au. Hallelujah. Glory, hallelujah Jesus. Lo matou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo I le langi pei o na whaia I le langi. O lava le mafua anga o lo matou au nanga o le mafua anga o lo matou wola. Matou whawhataia la ua fio I le nei tai au. Ona o lo lofa sili ese. O lo lofa tu noa ia te matou. Whapena ona o matou to maua le nei tai au fou. Whapena ona whatau nuu ina ai o matou bala wina o matou o nanga meise o whaiva mati ute. Hallelujah. O ngā luenga o whianga iai. Lo a inga I le nei tai au lo matou atua. Matou whawhataia te oia wana le se noa lamba oi. Matou te le au lia le nei tai au. Taita maa ua whapena ona tala ina foi le whaitoto o le malu nei. Po le ala leo le Kilopo Kingdom TV nei tai au. Ua uru whale foi ia la ua fio. Ona o lo alofa ia te matou. Whawhatai lau whamani yanga. Whawhatai le oli e te whatu mawina I o matou loto. Whawhatai anga pa ia whai o mau matou whesoasoani. Whai o mau matou whamanatu. Lea le tualo matou tama matou whawhetai ia te oi. Ilo walofa malo wanga le lei. Lau whamani anga. Whapena ona tofu sia I matou. Taita mai lau whamani anga I lau o nei a Mike le nei tai au. Ma le wharitua ia Sarah ma le nofo alo. Whawhatai foi lau whamani anga I le tamai a le antinu tamai a iailo wanga le lei. Whamanuia I le au ngā lulue a le nei a la leo lo mātou atua. Mai se ai hoi lātou lo ngā lulue mai. I tu o le nei atunu lo mātou atua. Ia iai lo wanga le lei a te lātou. Talo foi whamanuia lau o nei a Ferretti ma le whatua a tise mai se o le hainga le lofa tu noa. Ia iai lau whamanuia ia te lātou. Whamanuia I pāanga o ainga mawo. Mai se ai o ta māmatina mātutua. O lau o whainga aruenga lo mātou atua I lātou e mafuta mai lungo le nei ala leo. Ia iai lau whamanianga ia te lātou le nei tai au. Talo foi iai lau whamanianga I se o maua e kalesia le lia file mu. Ia e whamanuia ia te lātou I ta māmatina mātua.
lau o whainga luenga, ngā tai lea le pa ia ma le mamalu o le kalesia e o ia mātou whanau. Ia iai lau whamanianga o lau whamalo longa, o ai o iai se mana onga le nei tai au. Talo tama ia iai leanga le lei o lau o fio, talo foi le taimi e whapena o na whaasoa ina e lau upu le nei tai au. Anganga pa ia mātou te mana umia oe, lau whau unga tamai, lunga ia te ima ua le nei tai au. Talo tu ina atu ia te oe le amata ina o le nei au o nanga, o ngā tutonu se ia o foilo na whai wina. Talo tamai le vi inga o le whamanu, fo ia tu ia te oe le nei tai au, whama ngalo ni o mātou whale tonu, i le mana o lo toto Iesu ke viso. Wala tu ai le nei tatalo. Amene. Amene. Hallelujah. Ia vi ia le atua, avele nei avanoma walunga, whapena ona whaatalofa atu ai, whaafelo ai atu i le ainga o le Global Kingdom TV le nei tai au, ma lo le soifua maua ma le langi mama, ma lo le ona sai, ma lo le whaamalosi, i lui tau foi ma fi tau le nei vai tau o tato iai, ia e whaafitai ai le atua wa whamai o ia na te leo lo tato ulu fafo, e leo fo ulu tato ulu fale, o le atua e whapena o na ia taita ina i tato, ia e vi ia ai le alofa maneanga lei o le atua i le nei tai au, o le whata alofa atu fo i le nei tai au, i le pa ia man mamalu o Samoa, a inga mawo, o paanga le nei au o nanga o whangungana malo Israelu, fea lava se meo e maua mai ai, le tato wala leo le nei tai au, ia e whata alofa atu i maua matama, ia te oe le nei tai au, whaftai foi i lo filifilia foi o le nei au o nanga po le nei ala leo, e whapena o na whaima whamanianga, ia te oe e hala i le upua le atua, whaatalofa foi i le sunga ia Pastor Mike. Hallelujah, i le nei tai au, soifua manuia i lau sunga, whapea whare tua le nofo alo, whaatalofa atu foi i le tamai a malo fau, whapena o na mafuta le nei tai au, ia le atua, malo le ngā lulue, malo le tau, malo le whamalosi e fola le awhionga pa ia le atua, ia e whaatalofa foi le nei tai au i tamama tina matua, e meise au na tutofia le atua o le au whainga luenga, i so se whatawhaitau langa ia le atua i le nei tai au. Whaatalofa foi le nei tai au i sio maua e kalesia, la tō foi o whapena ona mafuta e fia mafuta mai lunga tatou ala leo, ia le atua, whaftai lau talo, tailo tapua inga i olo manuia i pia mea uma, manuia i pia o ma ua whaiva. I ole whaatalofa na, ia ma whawheloa i sio tatou a inga i le nei tai au. Ia ai o le amanoa nei la tu ina tu tama, ia mo le upu o le atua, ia me se foi o le toi soina o le tatou ta upu mai le na vai aso, le tau ina whamanuia le atua, i lo loto i le nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia, ia le ri, whaftai le tua, ia o tātou toi whailoa i fo i manu, ia i le rofa whaasosoa mai o tātou tapa ausi ni le langi. Ia, pea o na whaatalo whaatu tina, ia o tātou o fo i le langi, ia mai nawa i le tai au, ia a mese fo i o le nei tūna, ia o le aso saudi e le li mo tātou. Ia e whaanele ina pēr suafo o tātou atua, ia e le mawhai e se tasi o na tu ina no le vi inga o le li, ia mai le nawa i aso, ia se o mai fo i le neiva i aso, ia po le aso ruro le vai aso te atu nei, ia se o mai le aso ruro le vai aso le nei, ia e vi ia i le li, o le tātou por kalame nei au tātou tu se whai tau na wa iai o le mua mua no whai ngā tupo e se furu lua, ia ora fai mua e ora fai poe whase fulu. Ia pei o na tato iai le whaungangana o le malo Israelu. Ia lea mo tato o i le nofo ai ngā tupu. Ia pei e te sira mai le screen. Ia e whaisi tele o na whai upu.
o le sila e sila mai loa ma baba ai mai telo fai ia nga mata rei o nga ifo le mafau pe wa mata fingane pe kau fai inga mafau wa o le telo tangata e mesi forgive taimi o vave ne alo so ifuanga mane o langa o wa alu le ako per va de alo kaimi yo ngei tai alfa uma na masinga ya akako wakul masinga no iva nei tau sanga o tele na tangata e manga i me pupu manga i me pupu o isi o mi le tino ai manga i me pu au ma kongi pu e manga i me umi ai mai se la mo le fionga de tua ai pe o fa tu o de o nga o de tala ele maua le ano moni o de tala pe ale tilo ye de tala a toa ia le masani ai ma ia tamatia o nga ia me ta o le context o tusi no nga winga ele nga o le me fure le foi upu po ngai foi upu a o le tau fianga to le tala to no tusi e pe o e ia va ngai ia a por kala mea ia pe nga fast food minute pe a fai tu la foi ia pe a over foi or fast food 5 minute ia o fa tu na ina ta tu por kala me a nga tu fai tau ia e fai ngai fai tau ia a wa fe metara tu spa ia e man weird changa te fai tau e man we for tanga cha fa no ia man we for tanga cha ya ro fa ile po le tua sia pe o man we ngai tolu e man we tanga cha a tolu la me fa ye tanga cha fa tau fa longo ma fa fa me le yesu o le tanga cha na o le fa longo le upu ma fa na ngai le fa longo si le upu pe le fa tau e le fa longo si le upu pe le o atu ma fola atu pe raunga atu le upu le atua nanga femitare tu spa ia le fionga ne tua ya nga ya wa e fa tonu e fa poto la o se umalonga wa o po le tua ma wa I ma fa tonu saudora ia wo fa me fa poto ai nanga winga e o me no fa o mo cha tu le poto fa me le yesu o tanga cha poto o tanga ai fa longo ile upu mafai e fa tu saina na ile tanga cha lai fa longo fa le longo al papa fa longo fa le longo al papa e mata tu fa penga cha tu wo le cha tu cha upu le mata tu fa cha le soina le cha upu fa ngana o le malo sera ero a fa da lo fa le malo fa le longo al papa mauti no le tele fa fi cha uli tele fa ngata e tele so wa o le olanga e tele ti munga o le olanga e tele lo longa o le olanga e tele ta fenga o le olanga o lu I tau ma mea uma whapega e rau sei fua ma lo wola a o le tai aure nei a mata to isi tala whapea tato por kalame o whaunga ngana o le malo I sara elu ia te oe ma uma I tato uma lava toe siaki ane rau sei fua ma lo wola I le olanga I le tina o le mafau ma le anganga I ne I mwhai o le tātou toi te pāngi po whea tonu o whaavai e lua wai whai mei o le tangata walea la o le tangata e whaulonga whale I lunga leo neone e loa la ia toi ngā tangata ma le foundation po le whaavai o le olanga e le I loa I le malu o le taitai au e le I loa pe a le aingi so wā ai loa le le tangata le whaavai o le olanga o le tangata ma le toi ngā tangata po se tangata poto po se tangata valea fementus pa ia kero whai aku ai ane fementus pa ia e loa pe a pesi aku rā whai a oe mau e loa I ngā nanga e le ai ase a whai le maru e lua I se whale e le ai fwoi ase a whai le whapea e makwaro lo ua I se la au I lalo ma tongi o ma sanginga whai a whai sa moa lewa makang taste ka ko ma va I tato ngi nyusila e le la au e lo uange ai lalo pau e le la au e lo uange nalo alfa pe e le pau le la au la ia wanga de a ka bo foi fa se tisi e toi a le la au la au la mau de lio nga o le mo kwa mau sa lio nga ka ko bo foi ka la pau ne na au le mau de lio nga a mau la de au le la au
no winga o lai le foi le mele tu o le la a ko foi mai na I le tara le fi fa ya tu ere ma taina ta tu fai ta o le tangata poto o le tangata e faulonga fale I lunga o le fa vai papa o le fa vai papa la o Yesu o le papa la o le papa o tatu o le tanga o Yesu e loana le tangata le fa vai lungo mata upo ke biso po le fina ngalo Yesu po wa fa fita uli o le olanga yo ya o e mau e vai e kwana e ke mau e isfa fika ule e ro wang ya la au koe apa uang e roa mo fa pe mai roa wo uma ma ko bo ai koe o le tangata le fa vai le ngor papa e koe uang ya la au I ruma nanga le musa lima ma wa au tangata foi le o tangata vale le fe mai tala Yesu e fa no fale lunga le ngongi e lua fale man ko man ngai yo fale lua e lua to inga tangata la le fa wa man ngai ya uma ai loa la tangata la ese ma se na fa vai e loa pe sau le ka fenga tala ma tu spaia pe sau ta fenga ai vai kurora u ka fer tangata e loa lola e le fa vai lungo maka upo ke viso ma fina ngalo Yesu le o langa o tangata e fa vai e lungo le onge fa le onge me kafe ku sa u kafe ang sa o le fa vai lungo mata upo tangata no winga ngar sa u kafe nga fa kafe le monge o le fa vai lungo mata upo foi le kafe ku yo kafe kafe ai vai sta se soi fua o se tangata fa pe nga e kafe so lo longo langa e le fa vai a mongi a Yesu le fe mai o ki fa ora inga o ki kali kongo o ki siamo o ki fa ko o ki alofo o ki fa uma me uma ai ke lo fa va tanga le fe lo wa so ele magu se mea ele mautu ele o sai nga ska mai mea e kafe mai va kungo kafe awala ke questioning ai le leadership to tono lo ainga o to tono le kalesia o to tono lo fa potonga ke ia. Don't you ever question the leadership. Why? Because ele fa vaea se euia nga e te le pata le leadership I te tono ka le sima me fa penga ai e fai ana nga ruenga le leader e fai ana nga ruenga tai tai a o lungo I ele fa vaea lungo se tai tai se fa le nga tulo. We can abide with their teachings en fainga ko faia uma murbuli uma yang kai kainga ala foi fa vai le oranga o cha I lungo o papa ia uma mautura ia mausari ai manga mia foi le fa vai o e ma o lungo o papa so le mena le o le lu ile mo o e ma o mai chacho uma I le nature e o fai o fa pe atu fa vai pe faulo fale I lunga o le papa lunga o papa na chacho o chacho tau ko chacho Jamie ole mo no foi nga tupo es fun male lua era foi tau china foi mo me foi po lua mo no foi nga tupo es furu lua foi mo me foi po lua fa mo hoi la tōwia na o mai a tā vita e sekeleka ina ona fonofo ai o ia ona o saulo le atali I o kiso o toa I la tō e o soani le taua Saya te ila tō au whana ua sasau e ila tō o maa ma whana iu I le au whana I le 5 tamatau a toa ma le 5 tauanga vale o isi o le au uso o saulo ila tō o sa peni a mina o mata upu nei a mata mai mo Samuelu mo tupu lua tupu mo bona fa nga tupu ma le lua no foi nga tupu o lo tala noa mai I le tangata o tavita o lo tala noa mai tupu o lo tala noa mai no foi nga tupu o lo tala noa mai tai o lo tala noa mai le autau o le o toa malo losi o le fonga ngana o le malo Israelu I le necha e au ai kasi le tangata le o te mana o e a mata tuentacho por kalame Tato wole I tuspaia fa malama fa manatu mai I tuspaia mo oe mau mai tato umalava o ngifo I vai aso I ngi New Zealand
Saro fa penga fo i Australia. O tatu aso fa yaso fa pitongi mo tama. A leo te mana o ia mai tatu tara noi de soifuanga o Tavita. Soifuanga o Tavita onga o tusingi pe o lawina atu. O le ale fele o tustusinga ma mea umalava i lea tupo o whaitaulanga ma mea umalava. Pe o suenga lava tangata popoto o le tilo i eile lo loto o le whiaule tonu i o le tangata o Tavita. Nanga o le tangata o Tavita i anga kisi la fia Tavita pe ia o kako masangi e le tala masangi na tuspa ia. Whai mai mo o maua Tavita le atali o Yesu o le tusaro na loto mo lo nei loto. O le loto Tavita e mafuai o na ngaioi Tavita i mea umalava e whaia. Ono na loto e muri lo na loto i le li. Nanga o le winga ngaro upu Tavita i le ngana e Peru. O le God's beloved. O le pele a le atua. Pea na ngu matala atu iao i le siaso. O le pele la le atua. O lona o langa atua manona loto mo lona fatu ana mea umalava. E fai ona o le atua. A fai foi la lewa mai Tavita i le ita e ao mawhati ita inga i ata oi mao mai tato umalava. O le pele a le atua. Po le a lava le pisi ngā ruenga ma mea umalava. E mataua i le atua. E taula alo na loto i le atua. O anga mea uma e lema whainga misi le aso marikakalo. E lema whainga misi le aso mari whalongolongo le polokalame. E lema whainga misi le aso mari viinga. O le whaitau tuspa ia. O singa anga pongi. O singa alofa. O mea uma ia. E le ngatanga whalongolongo i le afionga le atua. Ma tō anga i le loto. Ma tō anga mai polokalame ma. Ai fia ia e alu e whai mea mo le atua. E fia e alofa. E fia e fōai. E whai uma mea uma na. E leo neone. E le whaavae me e whai e tangata i lunga o le onge e whaavae i lunga o le papa o Yesu. O Tavita la, o le pilavera le atua, o le pele le atua. A e whai alama o whai a mea o le atua. O e la o le pele le atua. Ka kou o pelenga le atua. Mena na ke whai a kua e kangu su a jiri tusi a le sabuelu ma tupu ma no whai ngā tupu. Po le a lava me le a lava le tele pe mo whai atu. A le aunga lava o le wha moe o le atua. Se i wha matala mai. Lana tangata o Tavita. O tupu anga o Tavita. O mea umang whai Tavita. O le soifuanga ma le olanga o Tavita. Ewi anga pa uma, anga salama. Ai kua nunga ka malo alu le fuefu. Alu le karakala. Alu ya aisa. Se wha makala me ia kako. E le aima sisi o kako. E le taimi e sasi. E wha le tonu ai. E kako e ngā kau ke loa. E le o. Kau ke le kilo le sasi. Le anga salama. Se tangata. Kau ke kilo. I le mea ka o le alofa tu no le atua. O le mercy or the grace of God. Ngā kau ke vava ai e le makau ki o le atua le kia au ngamo o au ngai. E le whapera o whai aku pe o le polkalame le siva yasu. Le whapera o whai atu whapea ai. Ka koko angana e whainanga sana nanga e lofa ku ngō le atua. No. Le se kere ngā mawhauwhau. A me tau whai atatou. Nanga e peo mo whai aku. E iai e kei me sasi e masi e tangata. A le atua. E sira le atua le loto. A whapea fo ia o le mea ne ma fo i le loto. A whai ala o angsala nanga nei le lofu kungoa. Le eira e le peo mo whai atu vasu kia ngai. O le atua, God always check the attitude of our hearts. Siakia le atua. Ne ua mo whai tau le tuspaia. Si koe whai tau wha mone mone tina whai mua. Hei mua. Oi la tau ia na o mai a Tavita e sekeleka. Ina o nofo ai o ia, ona o saulo le atali i o kiso. O toa i la tau e u fesosoani i le taua. E u fesosoani i le taua. O le o langa o Tavita pe o mo wheatu vasu kia ngei whaungangana na malo Israelu. O le soifuanga ma le o langa o Tavita. O le tangata nga wha ngau mai lava e iei le wala winga le atua. O whea me ave i tangata wala winga, le i le kola le atua. E handpika le atua le keimia le atua. O le wala winga na Tavita,
na wala winga le atua Tavicha mo fa sa vali mai le atua soifuanga o Tavicha pe mo fa yaku fa tolu mo fa u fa kwa o mai e usale o le tangata wala winga e sa unia fo i le atua tangata e sosoangi le wala winga o la winga le tala ese wala winga le atua ese kola le atua i le soifuanga ma le olanga o tangata mai ai longa ngu Israel fa ngana ma lo Israel e o mai ai le ngu o Samoa na ngo le fa Samoa ko le fa fonga mai o Samoa ele ese Israel plana le tu ma Samoa okay ese kaimi ese le fainga ma me uma lava ai ku kusa lava le vala wino tato me ka calling e ye yon kai kai e ye yon masui kai kai e ei kaka langolango, e kaka muri-muri. Same principle la nang kuspa iar kusia le atua. Nga nga esa me ku esa e man me ku esa mo ai ku kusa. Dea na ufai mai. O mai o tangata o toa. E o mai toa e so soani a Tavicha, so soani a Tavicha, so soani taua. Memo mo al fa ngana ma no Israel le chai au. Tofi ele tua Tavicha e whainu tai ai tofi ele tua toa e fisosoani a Tavicha. Ai tofi ele tua au tau e fisosoani toa inga i mwhaiunga lako fisosoani whaatasi i le tofinga ma le walawina le tua. Ku mai leo langa ma soifuanga leo kau ki soifua maola ai e tofi ele tua le tai ai tofi ele tua toa e si o mia le tai. O toa le tua ele mangao le toa le atua e ko ilalo la ko kai kai ele mangao le toa le atua e kupuia la ko kai kai ele mangao ni toa le atua e fasiangi sil chai even the core the warriors the mighty men the coaches or courage people they are there e mafai e nga pui le la ko kai kai ai se tangata e wese mare melea i ko kongo na ngu ore atua e lo kai mi le fenga kwai e lo wale audio o le okile ima ko mai le fenga ne ka ko na ngo mo sui le fenga nga to ko Yesu ai le tangata fu ngane wale au fa kasi mar kai kai e ke noa e le mfainga oki le kingoni ai ki kilo ko wa makanga sapa supa ma bese e o ki fare nga tango ka por ma ro fare nga ale o mai o toa e so soni le taua pe mo foi ko ka u lo le toa bo kaua ka mai o tangata o ina le lei o tangata popoto o tangata I lo tau o ta to o tangata tau ke o fa pe mai wa ya na ko e fai mai e wa ya na ka o fai mai e ora for mai le au ka o Israel mo ka vi ka o ya ka ko o e ma o tangata tau o e ma o pe mo fe ko le toa o tangata le o Tavicha pe mo fe ko vasu ke ngi fa mai ya ka e fa fenga ya lo ke ka un ko ya ko me ora kiki ava nga fe ko ya ka ya ri mo yo le shopping center ma ki su so le ore ma bara au wa u ngi fa winga wa o ya ma le wa de ai ale toa le tua fa bene ma ko moto fa ma ko o ngai kuida ia mai foi ia fa kafe a foi de tu lo wa le ngana o ngore fa kafe a finga fa o pe ia le dose ai o longa mo wa te mi ke kau o mai ku ru mai ke kau fa le ngana ai ka mo lo ia fa nga ma no de tangata le tua tangata toa le tua ma au tau le tua le sawi tangata e o ina le lei na ngai sawi nga tangata fa me tangata popoto tangata I lo tau da fa gaura ki nga fa ko rua saya te ila to au fana wa sa sau ila to maa fana yu ile au fana ile lima tamatau a to ma le lima tau nga bala o isi o le au uso saulo ila to o sa peni amina ia ora nga bye
O kangaka ia. Ele ke ia usi se kau. E a o winga, ngaru ka vika ise keleka. O le winga no puse keleka le fa e pelu. O le anu foi le fe me aru e ngofo inga. A fe me o le punga ai le vai. Punga ai le vai. Nanga sola ta vita me le kangaka o sau. Aru le ngofo inga. Ai la ngofo inga le ngu le. O le ngu o le punga ai le vai. Ko e fa marusia yo ia toi ada wo ku in makangaka e ku ngaka so ngia ka bika I se keleka o ngaka ka mamai ka popoko ka yo ka na fo yo ngu o Israel le ve ka mi pe mo fe ku o le kawa e o me ar ke mingi ai ar Israel ne pe o mo fam tala so ko e me se foi ni so missionário ma ke vai de o makuwo ye ku aka mafanga e aí se e lo fica pe mo fa polícia so e se e aí kanga ka kongo ga ka fa they always prepare for wars ale fa tali e tawo muri ni ele ai se e fa sama mo ai le tuli tino le ke fa kala ko I le malo Israel pe mo fa polícia so a ku ka mai a po e mafanga ia makoaka e ka mo fi ko ilo ori e mai fanga e le fai ele kura fongo ma fo Israel ele me fengo va ko fanga ya ele ko fam kala ko kele ngo binga ele me fengo va ko fanga ya e fa ko ingana a fa yo le e ia ma sa salonga ma fo Israel I ke wo va ko fanga ya e ke wo fanga ya e va ko fanga ya e fanga ya wa le sa fanga ka pe o ke a ko ra ko fam kala o le tangata Israel o kele o kele isu e kele kasya ro wa yo ro ele mafai nengaka kura fongo ala mafofau Israel ele mafai ngo fa barbaria va fora fanga e va mawe fa pe ngata tata poto e poto le na taua tu mai le tu fa le nganga ka ko e poto tato au tau ai iska ka yo ka fanga fa ile e poto tato au tau e le fa vale le au kau ke riso e poko e awao se ko fa po lu fa mo fa le o kelle atina Saya te ila tau au whana. Wasa sau e ila tau o maa na whana iu I le au whana. I le 5 tamatau a toa ma le 5 tau ngā vale. O isi o le au uso o saulo ila tau o sa peni a mina. Se ala ko maa ma au whanga. Wha ngā 5 kamakau, wha ngā 5 ngā vale. Nā me whai, o lai oku yo, e reo aku mo moe o ise kireka. E reo aku sio ka vika ma moe se kireka kanga ka always sai ale kau se kau train a wao o taua lang kala ngale al tuspaia a wao le lima e tau a wao le taua ka fenga nga wao peke ngofo lo fale ki a wao fa fe a wao le fale longo I da fionga le tua a wao le fale longo le share to ko kalami a wao le fale longo I la unga macha ma wa o kaua o mai mea le ke loa ma o loa e me fainga e kau de upu le se o penga si le tu so le upu le tua sa mo ma fa fonga mai ai o mai la fa fita o le langa le se upu le se o penga le se ka kalo le se ka pongi le se o penga fa fe ka ko kaua ma le tangata e fa ia inga langa kaua I le kaua fa le nganga ne o penga fa mai la postolo paulo ka boiro kau kingo kau fa le nganga Kaka fa ia inga mo fie ka wo fa rea nga. Lei ma se o penga ia ngare pa ifi. O isi e marolosi rasa ai ko e fanga e fili le afia rasa ifi. O le se malosi como o le farsa ai ko e fanga e fili fa forfiko por kapaka fa ka kali pum ngare pa ifi. Ai sa le se o penga. Le se o penga fa rea nga. Au I tangata tau ale atua I na ngoro ngofo I fai poe lua tangata tau ale atua tangata e a wa o ke lima awangi ka ko fa pe atu lo fa fonga mai ale malo sa moa matatu tangata me umala awangi ka ko fa pe ka ke le o sia oma awangi ko fa please this is my advice I'm not saying this because I'm a teacher of the Bible
ke faya ku ya ki oi langa o rea onga ngasaungia fu ile tua o faya onga le ko kongo le ministry 54 ministry ile tua o awa onga e awa o ka mafare nganga e awa o ngala leo e awa o kongo onga e awa o kawa e awa o me uma awangi ka ko kuoi lano ne awa onga le awa o ina awangi kuoi lano le onga le onga pe ku foi lano le onga le ai o tato uma e tau ki onga ke mi uma lava pau wana mai se senga e fai ngo isi fare au ai fai ngo isi fare au ora koli ngai kasi ele ese pau wana mia i tangata ngata mai tangata popocho tangata i lo tau le taua tangata ia o toa o na taua le atua tangata i lo tau le taua tau ki kau le taua ele kele la ka ko ka sa bo man fa fonga mai ka ko por kalane fa nga ngana na malo Israel kele ka ko ka wa ele fa le tino e tau mai le la lo langi le tino ai ka wa ko ka ko ile ngama sad to say o kele o si kemi o le fa pe ka ko o le to ke ka wa ngai fa fo ai ni lo le ko ka wa ka ko ko fa la ya o martina fa ka kaina o kele o si kemi i ko kongo le vau ngari ele ele sa mai fa foi ora kaua e ko kaua ia ko kongo ko kiki vai le kaua bere o foi dai de chufa le nganga tacho che mafo fo de na o fa ku i fa pule lua ko bo o tacho tengi ngata tau ale tua ngata posto tau ele kiki poko e kau e a o ke ni wa o le kau ke biu wa ka ngok ni me kau e umale ya le kura fi kura ka mo ko kau la ngar chamacha le fa ke ingon leo ka le ami kusa ber fi au kusa mo ele ki kau fa ria o le leo e ko ringi ya so e fa ya so ma update upgrade upskill up fitness whatever e fa ya ke biu pa pe ngata ngata tau fa ria e ka kau ma train na ke niuma kau train pera ro fo tuanga de ni tai ai de vai ngare fa tau me fa po value o fa sulima mo ne value sulima ua vave mai o saka to ia ta vita ile olo ile bao o toa malolosi o tangata o au e taulia le taua e masani i le tarita ma le tau. O lato mata fo'i o mata o le ona. Ua tele vavave fo'i lato e pei o sevi maunga. O lau lu ile i e toa e pia fai o le te whaafonga mai. Tango lai fai tau tusi lea. I le ngei vai aso. Spen nau kai mire kiki ananga ke vai kura le umi. Ai fai kauanga o fai upui o kamse i se i atu. Fai mai o tangata kato. Memo mua tangata i o toa marolosi. Lua, o tangata e taulia le taua. Tolu, e maasani le tarita ma le tau. Fa, o lato mata e pei o mata o leona. Lima, e tere vavave e pei o sevi i maunga. Vaira mamone qualification tangata tau. O le toa e tau ia so uma. Memo mua, o le toa malosi. E ngake kauinga le kaua. Me ngai lua. E mwhainga tau le taua. Tangata tau. Merong kolu, whai mai e maasani li tari tāma le tau. Tangata tau ngā i ngā kungu ia. E re mawhainga e na kuroe aru kaula kaua i kere ia o ngar kauinga le kaua. Maasangi le tari tāma le tau. Karika kau. Pe kau mar karika. Ai lakura e kere masangi karka marikau e ruang e nunga no karkau waku irkau ales mai ai e ke loa le kai mer karka mari vai ko ro mai ne au kau lunga karka are chang finga ne le ya onga fa ko karka ai kango ku le kau e kango ku kau fa pe karka fe e kau mar karka karka e kango ku kau ai bu ku kau resi ora e ma mi era o nga fa ya ku karka lunga karka
Ia fai mai ar kai au kau. Ia lungar kau velo oso velo. Asa masangi. Sau i le siva nga fai mai. O la to macha leonga. O le au kau o Yesu. O le au kau e maka leonga. Ai iska ka o ka fai o ia maka leonga. Ia pe o maka leonga. Lau tau nga. Seo ka ko le ka ko ni tulua. Ka ko leonga. Ne lau ka su le wingon me leonga pe mo fai aku. Fa pe ka ika yaso la leonga mang pikele nga ko ngor va ko. Ai arva le mangunga piku sidi ang kingola kiki ko ngor va ko. Arma fo leonga. O le kupur va mo. Keli aku fakko leonga lo ma fo fa. Nga vai le fainga leonga lo ngoranga. E o langa o leonga le fai mai o tangata tau o tangata e maka leonga. Le o langa o leonga se a moe. Ile punga i kongo chanko langa i kele mangunga i. Ai a o fai langa moe leonga o manolo. E moe ngapea. E le moe le leonga. Kau fa pena ka ko maka. Tulo wa langa tara ruspai. Ka kaya ngau mai ikatu. Ko marolos. Ra mai e kau de kau. E masangi e ka markau. E maka leonga. Ada au tau a Yesu Keriso. E maka leonga. Tau i disi vai ngane i whamai. E tere vavave ero i se vai konga. E tere vavave la ko vai pe o vai o le sevi a ka mo e nungore munga. O le mangune o sevi na ngor tatu temi. Mangune o sevi. E ka mo e kwa isi mangu ka mo e ka mo e foi munga isi mangu. Ai waku wa ka mo e se sela. Ka mo e mofo. Ka mo e kwa sevi turok. Ra kwa ka nungore ni. Pik kwa nungore munga. Pa pena tanga toa le atua. E wa kwa isi se sela wa kwa isi ai se o mau lunga kere ngai munga. Wa kwa isi ele ma fai ka ko fai. Ele ma fai ka ko ha ele munga ai la kwa se turok kurowa. Si o chok ko ki nungore. Le munga ni. Pa pena tanga toa le atua. Ke va veo ma vai i lunga munga. Ka no le munga. Fa me ro le fisa la. E fa sa nga e o mata i munga. Eu o mai ro so. Oro so ni mai ai yo. Ore monga na de uta mai le mango e kere vave de alu dunga le monga fa penga tanga tau le tu. E ke alu dunga le monga. Ke alu i le ku, ke alu i ke ni uma na. Fa ka so o mo so va. So o na tau so va fa mo. Na o mai nisi o le whanaunga Beniamina mai Utah i le olo ia Tavita. Na luatu Tavita ia te ilato ma ua whai atu. Ua whape atu ia te ilato. A whai wo to wo mai manifile mu ia te au. E soani mai ia te au. Tātou te loto ngatasi ma o tō. Ai a whai wo to wo mai e whaalata ina au. Ie o whai a au mō la tō whili. A waele ai so usaua. Ia sisila mai le atua o tau tamau. Ma ia o ai atu ai. O nau fitia lea le anganga o a mase. Lea li sili o e ave au. Ua whai atu. Tavi tai. E ia te oe i mātou nei. Lea ta lii o iese. Tātou te au ma oe. Ia te oe le manuia lava. Ia fo ile manuia i e fesoasoani ia te oe. Awa o lo fesoasoani lo watua ia te oe. O na talia i lea o i lātou e Tavita. Na whaia fo i lātou ma e ave au. Amen. Tai vai. E wala wina le tua. E ta pena i le tua ta ngata e fesoasoani i wala wina. Le ngata i toa e tu mo Tavita. Au tangata ia wo mai le tala tuspa ia i le foi upunga e se furuma le ono le o mai au sa Beniamina ma ko au sa Beniamina au sa Beniamina o inga sa wo tangata le o sa ma tu le Tavita ma fisili ai wo ko wo mai e lango ma fisoso ali mai e cha pe o ko wo mai e fa lata o inga ia fai o maua o tangata o ita mai e cha including ai ma na koko inga o sau.
a fai wo ko mai fa penga ia si sila mai lo watua sila mai le tua my god ia si sila mai lo watua vai pe mo fa ko fa so kelmi o le tangata ko fia vala wina le tua so se mea he always a mention ale tua because he is the beloved of God tangata pele le tua pele foi lo na loto le tua ba ngai ro ran kau ki ngong ngal tangata le mai chavi chai e ya cho oi ma cho nei le chali yo yese cha cho che au ma oi ye ya cho oi le manuia lava ia yai fo le manuia ie efeso soani ya cho oi awa o lo efeso soani lo watua ya cho oi tavicha kau ki au ma oi ma ko ngi wo mai ya ki oi ma ko kere ko banga o yo ma ko inga la ma ko nge wo mai a oi ma ko au ma oi e ya ke oi le manguia ia manguia foi e so soangi atu ya cho oi aisea awa o lo so soani lo watu ya cho oi ma ngai ngi kau ki ngonga ma ngai ngi kau ki ngonga le tanga chai sidi dia ore a inga o sa peni amina be foi ngi chaimi por kalame fai dea ma fe au mo oe ma u chama tau tino i lumoreli i manu wia o le tua tau tino i lumoreli i dau fiso soani lau lango ma lau lango ye wa tofia e le tua e wa vala wina e le tua aisia kau keilua la ye fiso soani e le tua i o le lui foi mane fautuanga le faungangana le malo Israelu le chai a e lo se me o la fa manu bia ye le tua ye e ko anga ma ye alu ye lango ye aisa langa e manu bia foi mar tanga te so soani i le so soani le tua i le life so soani ye le tua i le life manu bia ye le tua a le fa chaura fa pusu su iva do tasi do suiva si lo tasi ma lo fa mo na sola mai fo inisio manase ya tavita ina o sau o ia ma filistia e tau ma saulo a wala to le so soani ya te ina to a wa au e se ina atu o tavita e ali o filistia e tusa ma le filifilinga ua fape ane e toe sola atu o ia i lona ali o saulo ma o tato ulu wala tof so soani ya tavita e tau ma au awa o toa malolosi ila to uma o ila to fo e ave au awa ona po ia na o mai ai ile aso ma le aso nisi ya tavita ef so soani ya te ia wa ave ma au e tele e peyo le au le atua ave ma au e tele e peyo au le atua na o mai le nuu lea manase lesi vai ngau manase ngau mai u pe wale au ya chavicha ile amachanga o ngau resa ngofo chavicha i sekele ka pe o picho nu ure la kalaka ma i kokongo filistia o ngau winga le filistia e o tau masalo ai femeno na ia ngi ke boka ko ai go mai ya ko esfo i mai ar kanga kale ma mo chacho ulu ai o changa chau le chuo pe mo fe cho chai ma changa chau vala wina ile chuo mana tua o le manga ku fa pe changa ai le o mana tu ngau chai e ia le chelo chaimi fa pe nga de so i fonga ma lo langa de chau lai e se mana tu changa e se mana tu chai o le chai o le ia fa linga le tua o le chai da ia vala au le tua le la e se mana tu i a fa kwai lo muri yangi fa po lua kasi ma fa po lua nga ma sifi nga i fa chau e o mangi o mana malama e le ngai ro makungo ke le men fa mai chara tu spa ia o mangi o mana malama sole e le fa ava le le ka ko ka mo te vere e ia na ko pe o ka o winga ku yo ai le o Davis ga fa ava le ma ka ma ka le ko o mai no ko au i so soangi e fa mai na wo ile aso ma le aso wala to fe so soangi a chavita aisia mera na fa mako ki o aisia ele o chavita ele o la to ele o le chamacha awai a o le tua a le ron me munburia fa mai wo fa ke le inga le au
e pei o aua le a tua. Le winga le upu Israelu le o le whaungangana o le malo Israelu. Ia iai le tua I mea umana. Taua te vai inga wa lava me I le nuulea. E lau ke iai ama le tua. E ui fo ia kele o awa onga mtele o teimi e lo ke a isi ngu o Israelu o le nu e whala kaka ma a le ngu o le iai ma le tua. Le iai ma le tua. Pei o le aua le tua. Le lau kala ngoa kuri vaenga lea o ngai whaisi umi o le whai unga na wale o le tatou taupu ni chai au. O le whai upo e lua tolu e o le whai upo e whasifuru. Lua tolu e o le whai upo e whasifuru. O ngai lisi mai ai I e tu a inga sifuru lua Israelu. Whao popo I ai ma whai tauranga. Ma nato au tau. Le lau kaunga nanga se fulu lima le leiva enga nei ngai le foi upu ngai e luas fulu tolu e o le fast food se I fa mau ngia ai o le atua nga sau ngia ta vita o le atua foi nga sau ngia ta ngata e feso so ania ta vita kai po lua tolu fai po fast food o le tua ingo yuta o la ko au kau e ongo afe va se lau si me ona fiku afe se lau o levi fa fe on se lau o a rona le tua inga a rona ngai kai e ko inga ngale ye o yata e kolu afe fitu se lau o Beniamina e kolu afe e faraima luas fulu afe valu se lau o le isi pito Manase e se fulu valu afe Isakaura e luas se lau a e luas se lau tangata I o Isakaura o tangata tamamai o tangata popoto la tau te iloa tau ia tau ma le tausanga ma le aso ma le taimi la ko ke no tangata ia ko lo se lau e len kami kangaka ia pesa pe o chief foi ngane e la ke so soangi pe va ai foi ngane la to ile tau ma le taimi ka kaunga fai aku ai o lo ma le taimi fai au ko ke o pe ngaka va ai le lo se lau le o se pulona e limas furu afi na fatali e afe ona tangata tai fatasi ai matangata tau e todo se forma fitu afe e leo mangingo le se tala tu spaia pe la ve ai le afe le tono todo se forma todo fitu afe pe ese mai tangata tai longa ia o le itu a inga leo na fatali o tanu e luas fulu valu afe ono se lau o asera e fast fulu afe on tangata tau o le tu a inga o le pena o kato malesi afa Manase a tu fatasi se lau lua se fulu afe tangata ia tangata tau afi fa fonga mai kai fi afe kai fi se fulu afe kai fi se lau afe tangata tau na makarenga e ku fika ngelo ma fau tatu ma fau de kai mi de ku kiki am kangaka uma Israel o tangata sa unita kakatau always ai ka penga mo le tau me kai fia afe o ye ngi ke mina o fiku e mo ko pupiri o ngare ne population Israel a vai kai mi nga kai se la afe mo kai vai kai mi population ko mai na te mi ko kiki a tanga tau mo tanga ta pena mo le tau tanga tau a mai ata chou leu ke Luciano tangata tau fa le ana na o le fai muri a fa mai sei baba ai ngai foi upunga e tolus fulu mane iva se fica uma tolus fulu mane iva na iai ila tau mata vita ia so e tolu o ai maino fast food ia fast awana saunia mea e o la tau uso ma la tau o la tau foi ua vava la lata mai la tau ua o ia Isakaura ma sepulona mana fatali ua la tau au mai ai a reto I lunga o a sini ka mela a faalata
ma povi o mea e ai o whalawa, ma potopotonga a mati, ua fuifui vine ma mango, ma le waina, ma le sua uu, ma povi, ma moe ma tua tele, a wā sa iai le fia fia I Israelu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ngā rena whai o tue tato por kalame whonga ngana na malo Israelu ni chai au. Malo don sai malo fo fa to malo fa pale malo fo fa whonga mai man mai mo mai. Ia vi ia le li ia tono ia ngā. Ia se upula se tasi po se lua po se tolu foi ia mo oe por kalame ni chai au. Or vai ngani o fai tau tfai pe torsu ma leiva ma fai po fast food fa o mal tato por kalame ni chai au. E tau mai ni tu ai ngai sa kara se pulona mana fa tani. Ai tau mai. Apa ko fai kau ngi so tai mi pa fai so kus pa ia da ke fongi po fe lava ngai tai ai. Ai tu fai tau ngi o tu ai ngai e to ele ngacha ngau mai au tau. Mana au ta pena so ani ma ta pena tau le tau. Awo aka no ki kiro ku ma ai o mai me ai. E o mai me ai. Je ko fai kau fa mo le lava tina fai po fast food. Oi lato foi ua vava la lata mai lato. Ua o ia I Sakara, ma se pulona, ma na whātali. Wa lato au mai ai a reto I lunga o a sini, ma ka mela, whalata, ma povi, o mea e ai o whalawa, ma potopoto ngā mati, ma fuifui vine, mango, ma le waina, ma le sua uu, ma povi, ma moe ma tua tele. A wasa iai le fia fia I Israelu. A wasa iai le fia fia Israelu. Lewa mai I pe foringa mai. O lewa iai le fia fia. So se teimi lava e manu malo ai se taua po se tu taua. So se teimi lava e mae ai se wha moe ma mea uma lava po le a o ngā taua po le taua po le a lava. O le teimi lava ngai maua le fia fia. Ai o mai tua inga e wha meo I tua inga. O kango kilo ako masu esu e tua I tua inga ia. Tua inga ngana lata I le mea ngana tola wapi ai. Manato iai. E le tua inga leo sa kara se pulona mana whātani. Ai o mai me ai. E kai fia sa lau wafe takatai kongui. Mok tilo le ye o vatu le tinangi le tai au. E whawhetai le loto I le atua. O le toa le atua mana au taua le atua. A leo whai umai I le tato purkalame. O lea foi ua fai le fia fia, ai mga au mia I kokongo le fia fia, se fai ngā ai. Se fai ngā ai. Ai o mai na I tua inga I Sakara se pulona mana whātari. Ai o mai maka penga mai mea ai. Ma foi sia fai mai o lai lata I o I le mele wo o mai ai. Le ki oa whapea le anga ma le kua sa mo. Le na wha uma koe ma pokala me le chai au. E ki o whapea le tū ma le anga sa mo. E a whea loa ki langi po ma ngele ngi. E a whea lo se au malanga. E kala ngoa mea uma o le mea ngofo ai, o kei mea ka ungu ai, whawhi whengo pokarame mea umalanga. E ke lea kara ngoa ngai mea ai. Ke lea, o i whawhanga I le aso, whaska ko ngā I whai le ama. O le ngai fo I masinga atoa. Ke I longa maka mai masinga, ke ngai masinga. O tala no arma whtanga tina I makosa, na sautama. Ke ro le ke no kara ngoa ngai tina. O se whai ngā ai o se aso fia fia. Wā leo au lia mai e tamaro na ko waso sa. Whapitoa. Marisi mea, e o akurasa. E uma alu ngei maasinga o whai mako whaoa o ngā sore. E uma kurora sa, uma mak performance. Ia whai mei rona ki ngā kako. Are e o whare ainga, e o I whai toa na, e whai fia fia isa. Wa maea. Ma uma whapengare nungu lea. Whai mei o I tua inga e tōru. E lata nge le mele wo o tua I tā vita mata ngata o le nuu o le taua le atua. Whawhanga roka mai. Te riki o so rea whapea sa moa ni Pastor Mike. Ti o e se fifio sa moa. Whai ka uro whawhanga roa isa. Nanga lewa lata mai tā ngata o le atua. Le wo o mai le au malanga I tā ngata o le au taua le atua. Moli aku le nganga whawhtai mana nganga whamano. Whamanui atu ai mana sauta mangi ngalo ia te. Moli atu le nganga whawhtai I le loto wha Isakara. Le loto wha se pulona ma le loto wha na whatari. Le loto tari mano. Le loto e fia whawhanga I tangata ia
o le au tau o le atua, o tangata o le wala uwina le atua. A e whaia ona o le atua pe ngau whaia tu le amatanga, e te manuia nanga ke fisosoangi. Pebe e manuia oe, ta vita, e manuia ka uma, e manuia e le au mai e fisosoangi atu e. Why? Koe kilo e whai upunga o whai atu e. Why? Aisia, nanga o le atua o lo fisosoangi atu e ta vita. It's all about God. When we do things because of God, we will have all the blessings. Look at these tribes. Tribes here called Manako Wanganele. Aisha, Walako Lore Upungama. E whaia me umong le upu le. Mafutanga whai tina, so se mafukanga tina o moa mai, e re kauseru ka ngaka o le atua mara upu o le atua. E ke manguia pe e whaia me o mai la sangi, whaia o lo uska i le upu. Au ke whaia o whapea, ki u whapea meni mafukanga ka mai, ki u whapea mai. Au o whinge e whaia whapea whaagriari e le tele o tau tupe. E ai, e reise mafukanga na lulangi ke se kupe. E milionga pi milionga e re kere as kupe, kere kupe le atua. A kere aku ka maua ingo le oarea, whaia o le upu le atua. Nga e whaia foi o le upu le atua, e le whapea u whea kua ngau whapikoa ngi mea sumotanga. A e whaia foi o le upu le atua so sesira. E ke manguia o ke manguia. Ka ku ke manguia. So se ka ngaka lava e whaise mea o ngor tangata. O whaise mea o nga e le o whaia o le sa o le loto ma le mafau fau e whaiai o ngor le atua. E iei ke me koe ikai. Nga ka ngore koe whiau ma koe komu. Ka lofa la ia ki oi. Ka lofa ia ki oi. Mai rea ia ka ko umai le kingo. Ai ka ku whaia mea o le atua. Kau ke loa o le atua e wha manguia aku ia oi. I ke manguia. Ka ku ke manguia. Ai awangi ka ko whaia se mea o le tangata. Kare, whai mai. Ka vita. E manguia oi. E manguia so ska ngaka o ia ki oi. Manguia makangaka rai o mai e fisosoangi ia oi. Aisea, nanga o oe lai ai le atua. O oe lai ai fisosoangi ia le atua. Le mafua anga fuinga wo mai umangi kangaka. Ongo wo mai ere e o mai ia ongo oe. E o mai ongo le atua. A o mai fuika ngaka ongo oe ma. E o mai ia e koe oa kangaka ongo oe ma. E ika ror kangaka ia oe ma. Ula e kumuna, pai. Sa oe lai i ore bisikala fuinga ne i le ministry tu loa si perfecta ma si feifea. Fa uma koe lau kara. The ministry ko inga leo aflukau. The ministry of aflukau pe a whekere iloa is the ministry of pai. Bye. Say hi and say bye. He doesn't really care. Very sorry to mention that he follow him. He's the man of God. He's a good man of God. But the one of the ministry for bye. E sauror ka ngaka o mo ni tangata. Sauror ka ngaka o mo tira rele. Po o vailoa. Po Pastor Mike. Po sauror tangata. Ngai ke sila fiere leia e kere o whangingifu na tarle whai atu. A sau tangata o mara tangata. E ikaro e kio, e reko sauro whare. Ai a sau tangata o ngore atu. E whalala i wheranga la aura pau. E koe kumai ai. Nanga ne whau rungo re atu. Whai mea umai rungo atu. Father, we thank you so much. Because of your word, O God. We thank you and we honor you. Thank you for your people. Thank you for your Holy Spirit. Ngalue lo mana i lau whau unga lele tua. Ina ia macho whai ai mea uma ona o lau upu. Langa o lau upu lea o e lava lele tua i o macho tangata. E teu ilo uloto mo macho uloto lau a fionga ina ni i uwanga sala ma macho uwanga sala ya to oe. Tele tangata masala, even the born again Christian, the believers, the kele kangaka wa masala i le faitau, le whaalongo ma le whaia le upu lea, o whaia le upu, ma le manatu o le me loto i eire tangata. A le matu te talo,
por kalame le fonga ngana o le malo Israelu la o le ngo Israelu o le i tonu le tua i mea umalava nei tu fesili se soraru winga o le por kalame fa manatu sa mo ai sa mo lo nu umalo watu nu o tanga tabele ia iai le tua i mea uma e fai e Samoa ina ia manuia ona o le atua awa nei manuia ona o tangata na o le manuia o tangata e alu uma e alu ngata e alu mucha pe a ita tangata o nga mou lea mama vai lea ai afa manuia le atua o fai e mea uma ona o le atua pe alu se fai ar tangata e le fainga alu se le atua ele tala fa pea ele lei pea wese le tangata male atua ele anga pea wese le atua male tangata ta tia fua le tangata o se me o ta tia fua i manai wana o se atingi tangata o le aisa ngai o lai tele tangata fa pe na le atua a o sa ta pena maloma foi la sa tama tele tama o nga o se me ta tia fua le lalolangi. It's a waste of time, waste of food, waste of everything. It's a waste. Aisha, ba fai mai tala Yesu. Sa le ngai mawai er tangata le lalolangi. Ai le uma le lalolangi, fai mai le lalolangi ma mea malaba. Ai mau lona ola. Ao le wa maua Yesu wa ia maua mea manava fatasi ai maleola dango Yesu o le ola o le tangata lai loa Yesu o le tama a fai e fa fonga mai i le neita e awa o se tama peke ika po ki ko ka mai mai ki au kala le fai atu ale a Yesu i lo ola ai e inisi kama o le vai aso ngi ka penga la ka penga ile atua mo oi o le aso sangi e ke ku le vala au e kalia le Yesu ya pe ke kalia Yesu le la uma le o fai ko kalo falo kama e ke kalia Yesu ale o kaimingi se kaimi ke maka e por kalame langa o le winga mongi nga ngi me winga nga re ke pese ko se kau au mai kako Israel si kau fa pipi mar kako nguosa eringi o kala yo fa ya totonu na vol tsalu tala Yesu a faila na kiavle loko e kele sao il malo langi lotu dai se kala kuspa ia a ilato man talia le lotu ma ilato man talia le kalesia le pai mala fai o ingolo tu is just a labels fai ngo ai lotu a le lotu moni o oema i kalesia mongi o ka vai ese ele se kalesia mongi fa me le kalesia fai ngo ia ai mai i ia fai ngo ke le kalesia suafo ke so ma suafo le tu we will never enter everlasting life through the names of denominations or the names of the churches. Ngau lea nga maliu mo le kalesi. Ngau lea nga maliu mo oe maliu mo. Ngau lea nga tongi o la ina lo seifua ma le wona. O Yesu le nga. O le lii o le ona. Mai tana tuspa ia. Yangi mo mofe pasimalua. Au ilacho uma. Tama au ilacho uma. Au tama uma, au tina uma, au tine uma, matama uma, au ilato uma, na talia o ia, o Yesu. Ma faa tua ilon suafa. E ta ua ilato ua tali ma fafine o faa na ua le tua. Ta mai se mua faa tua kwa mwuri leo talia. Ai fa mai se mua talia, ma fuong talia o mua faa tua. Either way. Mene channel tuspa ia ri one es fumal fave po ono wa uneo le ala moni male ona le al watu asta mai le langi pe ale ui atu ya Yesu
Ui atu ia Yesu. Mai nau le wharinga tolu lo sifuru. O lo tu Yesu i le pui o lo loto tama. Ia matina ma whanau. Ma tu i atu. Tu i lo pui. Ai whaalongo, mai nau tala, o lo tu o ia ma tu i atu, mai ai se whaalongo i lo leo. E le whaalongo i le leo, le tu ia whaalongo i le leo. Nongo winga kau mai o le tu ia mawala au. Simi, kakala mai fai tutoa. Siaki fa mole tala mai fai tutoa. A tala mai o au le li o le ola. Te fia watu e vatu le ola ya te oe. Yakopo tala mai fai tutoa. Siaki tala mai fai tutoa. Te fia latu e vatu le ola le ya te oe. Langa tala taimi le tua na nei por vai aso le e umai ngai na lo langi. Talo fai ya te oe. Ole e o aku i le malaia e whawa. E afi e mu ai e tala mai le whai totoa i le nei tai au. Onga uru whale le i ate oi. Ta mai le kaki karisua ma oi o ia fo i ma. Yesu le karamo. Yesu le tarano. Mea ngai inga fia i sura enum fia sa moa i le mea o le tarisua. That surely I fantasy, and I will eat with him or her. That is sure fantasy. Nang air karisuanga le fakari. Karisuanga ngade ta upe tayao maso famantuma. Kiri koi ai la berfual ngi mo koi ingu. Se yo ile aso makia ai mama ifeimu fantasy. Hallelujah. A fai o ele te mai mo mai macha mai te ningi por sistem i luma e te ri talia Yesu e fai mari i fa o le lo so i fu mo lo wola i e talia nei o ia e te mau ele mu i o le ola e fa wa. Father, we thank you so much. Faftai mo la upu, faftai mo la fa o la tanga. A fai o ele a fai le talo simple prayer. E titi lava le talo fa o la tanga. E fatai ta i me upu. O le talo fa i le o tato por kalani. Yesu ele li o le ola. O fa longo i la upu. Mo o i loa nei. O a o le tangata sana. A wata tala atu lo uloto. A fio mai ai o Yesu. Fai o e mali. Ma faola. I lo wola. E a mata atu i le asorani. Se ia o i le whawawha. Whafta Yesu. Amen. Whafta i tama. Mo le tangata o whaiara te taro lea. O le tangata fou e talia Yesu. E whaiara te taro lea. Ma le tangata i ai oe mao mai tato umalama. E ka kuki e ka kaloa ia Yesu. E fio mai. E pule i e kako wolanga ia so uma. Yang e e sitak tonunga e kasiar ka kalo kalia Yesu fa ola inga uma. Ai mfengo fai lo kia ki oe. O a ulava ia malo tatonunga. Ke bala awa ia Yesu a fio mai oe fai oe mali. Be the Lord of my life today. The Savior is okay because say vaka ko Yesu. But the Lord or the Master ngau ka po wola. Ke lo kai. E se ar me ngai Lord ya o ma Lord ya. Ngai Lord ar ngai wenga. Man ko le Lord mi ngai po Lord atua le li siri aku me uma. Yo fa ngau yo ko lua yo fa me a fa ya ko wore le a ngara ba ko. Amen. Que fire mo for the time Yesu. Be the Lord of my life. Father, we thank you. We come to the close of this segment and this program. After tele lava mo changata. After the family young for pito mo mama na to sawa mai mai. I miss you for lo family young for pito ai na tina. O sitina 89 ele o malo rolo no ma fofa.
Ono lau tau mawhai sa iri se mea ina i whawhiawhia i lau tō rua. Nā eke kau mawhai sa iri se mea tau matā. Sa iri se suki kau waka, po se waki po se a. Te iroe me mga oi mā kukama. Ngā re singa usika ia. Ngā singa usika ia. E siri aku ngai au no mapeni. Usika ia, au ke pole. A whai au le lava lau whasoa. Au ke ika fua ika maiki, au ke ika fua nanga i. E ika po ika maiki, ika po ia lea, ika po ia lea. Wa ika whasoa a koa i, o moro ma fofa. Te iroe, ngā singa usika ia mga au sama. Ai po lesi a kura singa fiafi. Ngā singa usika ia. E tua te tatalo whapitoa mau si tingani. Ono na roto e nauna. Sa ili se mese i whawhiawhia i lana tane. E pressure ia le tua. La o mai arasu. Aure mea ro fasili lava e ave e ia mo si ana tane. O le tamau le ulo le ai. O le usi ta i le tengi umo maso. O le ki le o manuia i le oma. Whamanuia toa le tua i le pokalama. Whamanuia le ala leo le Global Kingdom TV. Ina o nea Pastor Mike Masara Marwhanau. Manuia o una o ngaso lo mai tono nei potu maruma ni nana. Manuia e lo te talo mai lo nea Frenzy o tisi o na fuana. Mai so le kane sili. Manuia pa anga uma ale ala leo ma pa anga uma le pokalame. O le whaunga ngano a mano so. Ai se tasi. A whaia te talo le whaura talo. Ia lo fatu e lo mana. Mana tua foi le tali ia ta vita le tua la ia tali ia le faula tanga i le asusa. Ia so soane te ila ufi. Ia le ia au na uma mfale tua. Fa manuia o mātou ta mam tina ta tai. Fa manuia o mātou a inga meiso le kalesia Prince of Peace. Manuia fuafuanga uma o toyo neiva yaso. Fa manuia la o fiu le ia lo nuo Israeli. E meiso Samoa so se atu. Nā mātu taro wha mangalo fose upo se ono o Yesu lele. Amen. Amen. Lofa tele atu tato whailoa i le wa Yesu fau pe atu so finangalo le lii. Ia wha manuia tele atu le tua manuia na sa o tama ia manuia fo inaitina matufai na. God bless.